Nyob zoo sawv ntxov rau ib tsoom phooj ywg hais tsoom niam tsoom txiv tsoom nkauj tsoom muam tsoom saib saib txhua leej txhua tus nyob rau nram ntug dlej tag tau na. Tsis ces toj ntug, toj ntug kawg ces neeg no quaj zus quaj zawg, peb yuav rov qab mus Suav, mus na yuav tsis Suav, Chum Moo xwb na. Tam sim no Ntaus taav los yog? Ntaus taav. Tso kis los tso taav. Peb pw ntawm ob lub tsev ntaub no, no muaj cua tuaj mas hu yuv, ua yog ces tawg tag. No zoo cua luj xwb. Tab tom peb tsav zog ntawd na luj luj tsawv os. Me ntsuab ntawm rab pum pw nrau zoo pw zoo pw ho yog tiam sis mas ib dlav. Seb puas mag, puas mag mus ze luj na, tiam sis mas hnub no lub mooj xya. Hnyav, ua zeb hnyav, ua zeb hnyav. Los tsis mus, peb los suab pas thiab, pas no tiv tau ciav seb pas thiab xwb, saib hais puas pom ntsej muag pas thiab no. Mas na ib xav kuv xiam nrov mas ntshe mag kiag ntshe. Ib xav kuv xav kom koj mus nyob kiag ntawm tus taub hlau ntawd na, kuv nyob koj qhov chaw na. Tej kuv xov tooj thuab zoo thiab ces xyov lawv tsav li. Tej daj daj xyov cas muab laib li. Ib koj mas khav koj los koj khav kom ib koj les kom koj, ib koj les kom ib les li ka les mas. Koj nyuag khav kom koj tau pais ua lub moo. Coob ntshe hnyav ub mas pas thiab hauv. Moo yus na yog. Mas vaj ntoo hauv, mas tus dub nciab hauv. Kaj ntug plawg tag kis cas cua tas txaj quas zag lawm. Peb tuaj suab moo na, seb tau ntses noj. Daim vaj ntoo. Ntseg nti ua nplis ua nploos li yog, cas tsis muaj ntses li hab yom. Nag hmo tim lub pob tsaig tid mas vim nploos nploos. Tseem tab tom nchuav moo, yog tsis yog ho yog nchuav xwb yog. Tsis ces tiag, tsis ces tiag no yog tsis tiag no tais tiag. Nyob ko lawm. Ces rov qab lug yawm lub no yog moo dab tsi li hab los, tsis cov moo xya xwb los. Lub ko moo tsib los? no muab peb tsuag ntawm tus pas no tuaj tid ntag. Mej tav kag tus nram dlej lawm ntag. Ntshai twb 14 lub moos nkaus as tij li. Twb 14 lub moos nkaus as. Ua cas yav ntuj thaum ub si ntawm qhov no es koj tuaj cuab mus tsis tob li tob ho. Nws lam zoo li no na. Ua cas Npau suav mas hais tias yus mas, tias yus pw kiag hauv ces lawv ua ntaj ua ciam no los tsis tau li. No thaum dlaab yim lug tas tsis zoo pw li, dlaab yim lug qhov xwb. Tso zus kawg kuv qaj heev heev nga. Pw ntxiv laj kawg tej kuv qaj heev heev xwb. Tus mab tsis hais, nej tsis hais leej twg li os, cov rog li peb no ces pw ces tsis tes qus tes qus li. Li, koj tsis tsaug zog ntshe kuv twb tsis ua. Thaum kuv los ib xya twb ua, tus ua me sab tod. Thaum kuv los tom no, thaum kuv los tom nej kuv twb hnov ib xya ua qw xej qw xej. Pw, nyob pem tsev mas pw pam lub rooj tuaj pw nram no mas qhov twg qhov lub. Tab no tab tom zoo pw heev mas zoo tsaug zog os. Cov muaj hauv ncoo hab muaj pam. Pab sab kag nyob. Pais os. Yog yuav dim ces txhob muab nqa li tuaj. Pawv lawm. Paj paj dim thiab ces tas lawm. Lub moo ntsuj heev hos. Him nab pas phiab no no las pais lawm. Yog pas phiab xuas. Pas paj yog kiag lawm. Nyuam qhuav pom lub ntsej muag pas paj xwb ua cas dim lawm a. Ib chim seb ua mas lawm xwb lauj. Lub moo ntsuj yus tsis zoo sua so lawm tij li. Hab tsis yog mag kag no, no mag kag pem tus ntoo ces tab tom nruj ceev ceev. Suav tag cov moo xya nraag no ces ho yuav mus suav cov moo tsib puag pem no na. Cov moo xya ces mas ib tug paj paj xwb ces rov qab dim hab ces tsis tau li lawm hab. Suav cov moo tsib seb ho puas muaj na. Yeej coob moo nkaus kawg nkaus li hab na. Tsis yog, ntshe yog tus tlim as. Ces yog tus tlim os. Me thiab mas tau cov loj loj thiab. Lub ko mas tus paj tab mas los tag. Lub ko tog xub mog. Ko tis has tas peb lub tshooj peb lub no. Ces muaj los sib npuaj ces rau lub a. Yog ntses tuaj li no mov mas mag tag yom. No ua neeg ua cua lug xwb. Cov muab khi tas kuv tis xwb tsis dlim hab na. Ntiv mus zog mus zog. Tus no koj mus saib tab yim. Kaj ntug plawg ob hnub no nrog rau zaub ntoo mas ntsuab quas xab. Kaj ntug kag xwb ces kuv nrog rau zaub ntoo ntsuab xab no. Puag ntsag ib rau tib si na. Kuv nplooj ntoo, ntoo roob peg ntsuab xab puag nraum. Yog tag kis kaj ntug ces zoo nkauj tshaj, puag toj roob peg zoo nkauj heev. Yij, kuv ntxim sab tom nrau, sab tom nrau ntshai tag tag yog, yog los tsis tag na. Saib lub roob mas ntxim zoo nkauj tag tag na. Tag npaum li hab, yuav luag dim thiab, txhob maj txhob pub dim os. Tus ko tseem tsis tau li, tus ko khuab ceev no. Cov ko cov kuv tis khuab zoo dlhau. Yog, dim ces peb cem koj xwb. Tsis muaj kas yuav luag tawm. Tam no suav zoo nkaus cov puag peg kwj ha no na. Tsis txhab tsis nyob kawg mas. Tsis mag kawg, tsis mag kawg. Paj paj luj. Tus ko mag ntau lawm. Luj zog, luj zog. Tus ko twb luj kawg ne. Tus ko twb nyuam qhuav mag xwb os. Nyob ntawm ko es khaws nkaus muab phais ko tsoo xwb. Tab sis tsoo li, tsoo li. Maj no ces tau noj lauj. Ua, pim tab lug zog ko. Tus tab tias tsis tau tus ko loj los loj zog me ntsis. Tus ko twb muaj ib lus ne, tus ko tsis muaj los yeej tuaj khi koj muaj. Tus ko ib lus. Tuag lawm los yog nws ua txuj tsis nti thiab ib li. Qhov kawg los ib tag lawm. Yog tsis ua nti li yog. Tsis nti tau. Ib xyam ua hauj lwm tau. Koj lub tes taw dab ntxoog na, yuav hauj lwm. Tib av tias tib ua tib zog tib zog, tsis tso tib huab tso teem tso teem. Tsis tau khwv os. Tau, nti tsis tau. Qhav tiag tiag no. Ib sim ib tsis coj lawv tuaj. Ib tsis noj wb. Tab sis ib chim txawv no, ib chim xyov yuav mag tsis mag tsis paub. Chim ces ib noj mov qhuav, ob noj ntses ntxuag mov. Nti li, tus ko tsis tau tej npauj npauj puas tau. Los, xam mus yuav lawv cov tim peb tej peb tsis tau. Kuv tsis yuav ntau, kuv tias yog tsis laib ntses ces kuv ib tug xwb. Tuav ib tib tuav saib. Ub, tseem tiaj, tes li ntawd. Kuv nyuam qhuav tias tseem ciaj cas tus tsis dim kiag os. Kuv twb tias tseem ciaj tseem ciaj. Lub sij hawm no ces yuav lug suav lub moo xyaa puag saab tim nuav na. Yog moo xyaa lub moo plaub nyob qhov no, tig lug suav lub moo xyaa ntej. Moo plaub ko lub maag xwb yog. Lub ko hab lub saab lub puag tim ub. Tau lug suav lub moo xyaa no. Peb lub moo twb tsis koov, koj lub moo koov luaj. Koj nqa los tom no, koj puas tau yuav mus tsev? Koj pais laim moo tod ces, laim mas tus twg no ces pw kom nrov tsawv kuv los. Koj laim moo. Caij nkoj. Tus ko tus mag kawg soob qhuab xwb tag yog. Tus no ces ti tas tawg nplaim li. Koj mag puas neeg mob peb dlawg tag nrho tus mag ne. Qab lab lab tas. Ruam kawg los ib xyoo mas lav. Tus ko mas plhaw luj plhaw xwb. Koj muaj zug tas tas li. Mag, cov no peb los xyuas cov moo plaub ces mag, cov moo loj tsis mag, cov moo me mag lawm. Nti dim kuv tsis lam. Ob tug, ob tug, tsau mas, tsau mas, tsau hauv, tsau hauv. Puab ib kab tau lug. Ua lug ib kab ntug tes lug. Tej cov mag tuaj lub caij. Kuv twb tias kuv cia siab rau cov no xwb. Yog no me coj mus plaub ntau zog ntshe lawm. Cov moo loj ces tsis vam tuaj suav, tej zaum mag vam phiab yog. Lub tod. Cuab kuab ntawd nws ntuag tom lub nrab tod ntau dhau. Txhom. Nyob li, nyob li, nyob li. Tsis muaj qe no yog ib li os. No peb lam tod tseem qe tseem ib plab qe ib plab qe. Ib co yuag tsis muaj qe. Mus tsev lawm. Saib kuv pom dab tsi. Tus ko ha. Li ko ntawd, li ko hais li ntawd. Ua cas, ua cas, no yim ua yog. Ces peb coj cov plooj plaub ntau zog. Dag tus vim koj mas khoom. Rub kiag hauv mag kiag li thiab. Rub tsis tag tag. Cas los daws hauv no ntev kawg os. Peb tug li, plaub tug. Tus mas tshab koj mas muaj zug plhaw sab os, koj ceev faj ntawm ko. Rov qab khob yus. Tus mas dlawb paug xwb, tus mas tshab tag tag tus mas. Sub peb cov ntses kha pig pig poog poog tiam sis. Yog. Muaj pov paj, pov li faib, tub quas si. Ua, los kev tug. Cov pov li faib li ko xwb. Koj mas xav li as. Cuag neeg fab, hais tiag tiag. Tus ko plab lab hab yom. Nag hmo lawm. Cov ntses no tag nrho qe, ntiaj qe tag nrho. Tsis muaj tus tsom tshib. Tsis muaj txog ib tug plab yuav loj. Peb mas ntshe yuav tag xub no. Muaj lus lauj, kuv yuav coj mus coj tod lauj. Peb cov pas li fais no ntshe yuav tag rau xub no. Txhob nti nti lawm na, txhob nti nti na, kuv coj koj mus nyob rau lub ntuj tshab tag txag puas zag li. Lub ntej lub ntuj tshab txag. Nkag plawg xwb mas puab yuav. Peb mam saib na no. Peb tug muaj ceem dhau yog los tsis txawj faib nkoj tas li. Tus ko mas txhob muaj qaib ntau lawm. Cov qaib tseem tsis tau txog caij txog nyoog. Tsis tau txog caij dlhau. Tsis tau qoos. Puab tshov ntej ko tshov qab. Los yog tsis tau tshov nws haj muaj nws. Tus txiv mas txaus lub xwb yom. Ib ke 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 yom. Koj txhob mag li pem tab mag pem ne. Koj pov los ncaj kuv, koj pov tsis ncaj ces tus nam yeej coob dua cov txiv li cas. Saib tus neeg nyob ntau yam ne, cov nam coob tshaj cov txiv ne. Tsis tshuab tsis tau ple. Tus koj ntim qab koj muab lub tom no. Tuaj mas koj tuav mas kuv saib zoo nkaus yuav pais na. Ua yam li kuv hais os. Tus tom no. Cas yuav mus. Pheej koj tuaj, pheej koj tuaj. Muab nas, nas mam dlaws. Tau, muab no tshab ua dim tas. Qaib tawm los. Lub kab no kib no. Lub kab no ces kuv muab ntim kag thawv xwb cas mus tso nws lub txag txag. Txhob tau pas dub no. Ub, tsis kam ntsaj av rau huv, qeg huv. Yog. Pas li faib. Qaib lauj, lub ko mas txag, tshaj lub no no. Lub mi ko txag tshaj.